Warahmatullahi wabarakatuh. Abang Doni channelnya banget. Hari ini 4 Mei 2024 ini ada penampilan ondel-ondel dari Cahaya Betawi. Kenapa Abang Doni kakinya banget? Ini biasa di perkampungan budaya Betawi Sentul Jakarta Jakarta Selatan. Kenapa Abang Doni kakinya banget? Kita saksikan satu sanggar pada hari ini yaitu Cahaya Betawi hadir di perkampungan budaya Betawi. Kita saksikan. Oke. Hei, lancar banget ngomongnya. Kagak pakai briefing dulu. Dikasih begituan ya Bang ya. Cahaya Betawi ada. Ngejeblak titik. Udah kayak jadul banget itu ya. Hah? View-nya dapet. Iya. Nah, pakaian ente juga dapet. Nah, jadi saya rencana saya, jadi ya promosi itu nggak pakai mewah-mewah. Ntar apa saya lagi ngarit, Oh iya benar. apa saya lagi di empang, Benar. Manggul apaan gitu Bang? pacul, bisa mau pacul, Manggul sesuatu. sundung, Ah, bongkar. benar. Jadi kita nggak ngikutin orang, kita punya ide sendiri. Iya. Rencana saya gitu. Iya. Makanya di sini ngejeblak, nggak kenapa apa aja lah, itu jeblak doang. Iya. Tapi info ini tiap minggu rencana. Alhamdulillah. Besok main lagi kita ondel-ondel. Nah, kalau main lagi nanti bisa dikirimin. Nanti kan ini baru nih. Nanti di situ kita saksikan ondel-ondel, ada gambar ondel-ondel pemainnya, kerak telur, ada empangnya. Gitu. Boleh. Jadi saya ada ide dikit-dikit. Tahu teman mau juga. Mau juga. Jadi teman yang bikin kan. Yang kerja sini juga. Apuan. Teknisi, jago main. Ini aktif. Besok apa main lagi ya? Minggu besok. Besok Minggu itu tugas dari Sudin Selatan Forkabi Oh, besok ini. tanggal 26 main lagi Bulan mana? Mei di sini juga 26 hari Minggu Hari apa? Acara. Oh ya, reguler ya. reguler. Itu kan bisa ntar. Nanti kan saya minta di sini besok sama main ini. Saya bikin, saya masukin ke YouTube-nya. Itu. Besok sanggar Mustika Air Pancur Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Oh besok ya. Karena namanya kan Sudin Selatan yang bayar. Oh iya Sudin sih ya. Kalau reguler kan bebas nih ke Jakarta mana aja nih sama. Iya, kan kita juga sih. Iya. Nggak keliling, nggak keliling. Ntar keliling. Saya PPRI 4 tahun bang. Sama. Pokoknya orang PPRI nggak saya datang sini, kenapa bang mau ke sini? Kalau mau jauh ya malah. YS. Cuma saya di Jalan Gampang, kalau dia keroncong. Dia di 10, saya 9. Oh, Dia 9. berarti emang udah melanglang buana di dunia astral ya. Iya, udah kemana aja. Abang-abang, manggilnya Bang Jair. Oh, ikut ke abang deh ya? Anaknya. Oh, anaknya. Jadi bukan anggota kita, Bang. Oh. Cuma anaknya ini namanya sanggarnya Askara Budaya. Ini anggota kita. Oke, ikut. Orangnya sih ada, itu lagi main. Ke belakang dulu ya, nganin itu. Iya, Bang. Terima kasih, Bang.